Lôn peugah keu Aceh Timu, peusat ngon maju gohlom nyang ka-ka, lawét paroki duek keu peumangku, nyoe Aceh Timu ka tampil beda. Hai kak, peue lagu nyan lé? Lagu? Hai adoe, nyan kon lagu. Jadi peue cit? Nyoe pantôn Aceh lam haba pantôn modern. Hai adoe, pantôn nyoe kon pantôn jilet-jilet. Dikheun mantong dipakai irama, jadi tanyoe nyang deungoe mantong han bosan-bosan teuh. Man droeneuh kok bisa jeuet neukheun pantôn nyan? Dikarenakan lôn mantong kuikuti pantôn Radio Cempala Kuneng. Jadi, Aceh Timu na teuma pantôn Aceh lam haba? Seutau lôn sih hana. Oh, that lambat loading lagoe adoe. Di Aceh Timu that treb ka na pantôn Aceh lam haba. Ata adoh ka deungoe lagu-lagu barat sabe, pane ka teupeu teuma Aceh Timu ka beres lawét nyoe. Meunyoe lagée nyan neupeugah payah tadeungoe nyoe sang, that brat ka peunasaran teuh, kiban lé pantôn Cempala Kuneng nyan. Hai adoe, nyang leubeh woe lom, pantôn nyan dipeurlombakan bak tanggai 15, 16 sampai tanggai 17 November. Jadi bék tuwoe that-that ka deungoe pantôn nyoe. Jadi kiban teuma lôn deungoe, peue ditem udeb teuma bak HP, kareuna lôn tuan hana radio. Hai adoe, Radio Cempala Kuneng nyoe ka modern hai. Bak HP pih jeuet tadeungoe, ka buka mantong aplikasi radio nyang bék tuwoe ka seutée frekuensi jih 101,7 FM. Meunyoe hana ka seutée nyan, hai teuh udeb. Nyang leubeh woe beres keuren lom jeuet tabuka meulalui online Google Cempala Kuneng, Caster FM. Oh, that beres lagoe. Oh, Aceh Timu kon jilet-jilet. Kiban mandum rakan-rakan Aceh Timu, di mana pun droeneuh beurada, di rumoh ataupun di luwa rumoh, nyang peunteng jaga keuseuhatan, jaga jarak, nyan bék that-that tuwoe neudeungoe pantôn Radio Cempala Kuneng bak tanggai 15, 16, 17. Angkeuh nyan hai rakan-rakan saboh bukti bahwa Radio Cempala Kuneng di Aceh Timu beres. Kiban mandum, Aceh Timu beres.